Apa nggak ngerti apa pala kenceng nggak ngerti. Iya, Bang. Sabar. Pak, sabar, Bang. Direm sedikit biar tidak kenceng. Iya, Bang. Sepi ya? Sepi. Bapak menyusul Wiwi, pindah sono lagi ke pasar. Lu ngomong apa, Sam? Ngomong apa, cari masalah aja nih di rumah. Sana nyusul sana. Ini apa saya? Musola disewain sama Bang Rohmat, Bang. Poy, ini mah udah kelewatan nih. Gak bisa didiemin, Poy. Orang kayak gitu kalau didiemin melunjak, Poy. Ini harus diberi tindakan nih, Poy. Gulung, Poy. Poy, gulung. Duduk dulu, duduk. Sabar. Duduk. Urusan gulung Rohmat, urusan gampang. Tapi yang susah itu sabar. Susah banget. Gue janji, gue bakal ajak ngomong tuh bocah. Kang Sidik ya, pokoknya. Salam gue buat anak-anak makmur. Pakai sabar, bukan pakai ini. Urusan ini gampang. Pakai sabar. Ya. Siap, Bang. Makasih banyak ya, Bang. Sama-sama. Ya udah. Kalau gitu ayo pamit dulu ya, balik ke pasar makmur. Misi, Bang. Ya. Assalamualaikum. Salam. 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 Rohmat. Iblis yang berwujud manusia. Matur nuwun ya Mas Katro, Mas Kampleng. Iya, Bule. Ya, Bule. Sama minta tolong lagi. Ya, Tolong kasih tahu sama warga Pasar Kinjing kalau ada yang mau jahit baju, motong celana, motong rok, masang resleting, masang kancing baju, langsung aja ke Wiwi Tailor. Wiwi Tailor, penjahit profesional bersertifikat lulusan modiste. Siap, Bule. Oke. Kalau begitu, saya dan Kampleng ke depan lagi, Bule. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bule. Yuk, Bah. Iya, Paman. Pak Yusuf, sudah waktunya sholat zuhur. Iya. Oh, kalau gitu, Dewi bareng. Mari, Bu. Bu Ani lagi nggak sholat. Yuk, Bu. Iya, mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, Dinda. Iya, duluan saya ada perlu sebentar. Mumpung pasar sepi, silahkan menangis dengan histeris dan meratapi kekalahan situ. Ani kalah, Wiwi menang, Wiwi menang. Ani kalah, Wiwi menang, Wiwi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Allah. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Maafin saya, Mama ya. Waalaikumsalam, Mama. Lu nggak sholat, Man? Sio Mama Rohmat, kau urus saja urusan kau sendiri. Jangan ikut campur urusan saya. Keren. Eta pisan. Mari Bule. Mbak Bibah. Iya Bule. Pak Yusuf tadi habis sholat kok yuk langsung hilang tuh kira-kira pergi kemana yuk Mbak Bibah? Oh, paling juga nyari makan Bule. Nyari makan? Apa iya? Makan kok ndak ngajak-ngajak Bule. Kurang tahu deh Bule. Bu Ani, mau nitip beli makanan nggak? Lagi nggak nafsu makan. Bule mau nitip? Makasih Mbak Bibah. Ya ampun, bilang aja kalau nggak ada uang buat beli makan. Situ kalau ngomong jangan asal bener ya. Perlu situ tahu, saya sama Pak Yusuf itu kalau makan sepiring berdua. Ya iyalah sepiring berdua. Kalau Pak Yusuf nggak habis kan situ yang ngabisin. Saya makan sisa dong. Lah itu tahu. Mending saya daripada situ kalau makan nggak pernah pakai piring, langsung ditaburin. Ih, emangnya saya lele di empang? Nah situ tahu. Saya permisi dulu ya Bu Ani. Oh, Mbak Bibah, ayo boleh antar. Iya boleh. Mari. Kalau Rohmat gak bisa diajak bicara sama Bang Apoy, kita siap-siap perang. Ah, saya setuju. Kita sikatlah. Kang Sukirman kenapa tidak diajak? Udah bang, tapi nggak mau. Ah gitu aja kok repot. Paksa aja tuh. Kang Sukirman tuh udah tobat. Sekali tobat, tetap tobat. Jangan bolak-balik. Ada apa, Wan? Jangan banyak tanya. Wan, kapan kita ngambil kambingnya di Bogor, Wan? Ayo bang. Jangan banyak tanya. Pembelian kambing dari Bogor udah Anda batalkan. Batal? Kenapa batal? Iya, Wan. Anda bilang fulus, fulus. Pegang dong, ngomong-ngomong tapi pegang dong. Peci antum kita dahin. Oh, gimana? Udah mau rugi, mau tambah rugi lagi. Antum cari kambing di sekitar sini, ya. Hah? Hah? Sekitar sini di mana? Iya, Wan. Kenapa jadi sini? Kalau enggak, antum temuin Kong Sueb. Hah? Kenapa? Apalagi sih, udah jangan banyak tanya, ikutin aja perintah Ana nih. Fala Ana lagi kenceng nih. Allahu Akbar, nggak ngerti apa Fala kenceng, nggak ngerti. Iya, Wan. Sabar. Pak, sabar, Wan. Direm sedikit biar tidak kenceng. Iya, Wan. Bule, Bu pelan-pelan toh Bule makannya. Kok Kok kamu nyuruh Bule buat pelan-pelan? Bule nggak bisa pelan-pelan, Bule harus cepet-cepet makannya. Soalnya di pasar itu Bule ninggal Pak Yusuf.